إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nou pou kontign nou explikasion lor sa gran ibadat ki apel zakat. E nou ti pe koz konsernan bann ki pa merit pou nou donn zot zakat. Alor, nou fini koz plizier pwin, nou res kelke pwin, e osi nou pou koz konsernan sertin bann regleman ki atase avek sa gran ibadat la. Alor, parmi bann personn ki pa merit pou nou donn zot zakat, se enn dimoun ki plonze dan haram. Enn dimoun ki plonze dan haram. Alor, nou pa donn enn dimoun ki dan haram zakat, exsepte si atraver sa don la, nou kapav gagn so leker e nou kapav retourn li ver lapratik de din. Alor, dan sa kontex la selman ki nou donn enn dimoun ki plonze dan haram zakat. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, bizin pa donn zakat a selwi ki pa servi li pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, ou pe donn enn dimoun manze, bwar pou li dormi fajar, pou li dormi dan ler namaz, savedir, ou pa pe ed li pou li fer ibadat Allah. Normalman, manze, bwar, bann lezot nesesite, se bann kiksoz ki nou servi pou nou fer ibadat Allah. Allah inn kre nou pou fer so ibadat. Allah pa'nn kre nou pou vinn lor later, manze, bwar, dormi, travay. Sa se bann kiksoz segonder sa. Nou bi prinsipal ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, se ki fer ibadat Allah. Alor, normalman, nou dormi, se pou ed nou pou nou fer ibadat Allah. Nou manze, bwar, se pou ed nou pou fer ibadat Allah. Alor, tou nou bann aksion, si nou get bien, se bann aksion ki nou fer normalman pou nou fer ibadat Allah. Swa nou pe repoz nou lekor pou nou kapav regagn lafors pou nou fer ibadat Allah, oubien nou manze, bwar pou nou gagn lafors pou fer ibadat Allah. Alor, li ena enn relasion avek ibadat Allah, parski nou lavi net, li sipoze tourn dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan ibadat Allah. Alor, zakat, enn parmi bann gran ibadat ki bann ris, zot donn larzan, zot donn zot rises a bann pov, kifer zot donn bann pov sa rises la, se pou ed zot pou zot viv dan lobeisans Allah. Ed zot pou zot viv dan lobeisans Allah. Alor, si enn dimoun, li, li pou pran kas zakat, me li pa pou obeir Allah, li pa pou viv dan lobeisans Allah, alor sa kalite dimoun la, nou pa donn li depi zakat. Li dir, selwi ki pa fer swalat parmi bann nesesite. Savedir bann dimoun ki nou pe al donn zot zakat la, zot pa parmi bann ki fer namaz. Bizin pa donn li nanye ziska ki li fer tawba e li angaz li dan fer bann swalat. Savedir bann swalat dan so ler, li fer so bann swalat dan so ler. Alor, kan nou trouv li koumans fer swalat, lerla li merite, lerla nou donn li. Sheikh Al-Albani, rahimahullah, li dir, kan ou mizilman fasik, fasik se ninport ki mizilman ki pe viv dan pese. Li dir, gagn drwa donn li zakat si pou gagn so leker atraver sa, sinon pa gagn drwa donn li. Se lorizinn, pa gagn drwa donn enn dimoun ki dan dezobeisans Allah zakat. Me si nou pe donn li sa, atraver sa, nou kapav gagn so leker pou li retourn ver Allah, lerla nou donn li zakat. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, bizin pa donn zakat a selwi ki pou servi sa pou komet bann dezobeisans Allah. Alor, sa li pli direk ankor, pli kler ankor. Enn droge, par exanp, li vinn dimann ou kas zakat. Ou pa donn li zakat pou li al aste ladrog pou li droge. Alor, sa nou pa gagn drwa fer li, me touzour, a sak fwa ki nou koz konsernan bann droge ki pe droge, nou mazinn ansam avek sa bann droge la, zot fami. Alor, zot madam, zot zanfan inosan. Alor, fodre pa nou get zis sa droge la e nou negliz so fami. Alor, sa bann fami la, si zot mizer, nou bizin ed zot. Si nou pa pou ed zot, lerla mem, bannla pou pran bann move semin, lerla nou pou blam zot. Me, avan nou blam zot, nou bizin osi blam nou osi, kifer nou, nou pa'nn pran zot an konsiderasion, nou pa'nn donn zot seki zot merite. Alor, li inportan ki nou ed sa bann fami de sa bann droge la, malgre ki indirekteman nou pe soutir droge, parski li, savedir koumsi li fini gagn sosiete ki pou okip so madam, so zanfan, me selman sosiete okip so madam, so zanfan, oubien sosiete pa okip so madam, so zanfan, bann la pou et neglize mem zot. Bann la pou et neglize mem zot. Alor, dan plas ki madam la, li al amenn move lavi, pou li kapav fer so bann depans, alor, pena dout ki li inportan ki bann dimoun ki ena lemwayin ed sa bann madam la, ed sa bann zanfan de sa bann droger ki zot, madam la ek bann zanfan la, zot bann inosan. Me si madam la, si droger ansam ar so misie, definitivman, lerla, pa pou kapav ed zot, pa gagn drwa ed, pa gagn drwa ed zot. Sheikh Saleh Al-Fawzan, li dir, quant au fasiq, savedir, setadir, selwi ki pe fer kit gran pese ki mwin grav ki shirk, ki mwin grav ki shirk. Me si enn dimoun dan shirk, pa gagn drwa donn li zakat. Definitivman sa. Enn dimoun ki dan shirk, nou pa gagn drwa donn li zakat. Me si li dan bann gran pese ki mwin grav ki shirk, e mwin grav ki deles swalat, savedir sa osi parey. Bann ki pa fer lamaz, pa merit pou donn zot zakat. Nou kapav donn li zakat. Savedir si li mwin grav ki shirk, mwin grav ki kit lamaz, savedir li ena bann lezot pese, me selman li mwin grav ki sa, alor kapav donn li zakat si li parmi bann pov, e anmemtan nou konsey li. E anmemtan nou konsey li. Alor, fatwa de bann oulama, li kler lor la, ki nou pa donn bann dezobeisan, bann ki pe plonze dan dezobeisans Allah, zakat. Me si koumsa, enn dimoun, li fer so swalat, me anmemtan, li ena sertin bann dezobeisans, ki tou dimoun mem ena dezobeisans, me sa la, so dezobeisans, li aparan lor li. Li abitie koz manti, li abitie fer bann lezot pese ki mwin grav ki finn mansione. Alor, anmemtan ki nou donn li zakat, nou konsey li, me sa bann kalite aksion la bizin arete. Par exanp, si li, ou kone li dan sertin bann pese, ou konsey li lor pese ki li pe fer. Alor, sa se konsernan bann dezobeisan. Koumsa mem, enn esklav dan Lislam, enn esklav, nou gagn drwa aste so liberte. Savedir si nou pe aste so liberte, oubien nou pe ed li pou li aste so liberte, sa nou dir nou gagn drwa donn li zakat. Me si nou pa pe aste so liberte, nou pe zis donn li, nou pe donn esklav la zakat pou so bann depans, sa nou pa gagn drwa. Pa gagn drwa, kifer pa gagn drwa? Parski enn esklav, li apartenir a so propriyeter, e so rises li, li apartenir a so propriyeter. Alor, Sheikh Uthaymin dir, nou pa gagn drwa donn enn esklav zakat parski li pa posed nanye li. Enn esklav, ofet, li pa propriyeter nanye. Selwi ki posed li, se so met. Se so met ki posed li e so rises ki ena tou. Alor, akoz sa, ki nou pa gagn drwa donn enn esklav zakat. Koumsa mem, nou pa gagn drwa donn enn orfelin, zis akoz enn orfelin, zakat. Nou gagn drwa donn enn orfelin ki mizer zakat. Me zis akoz enn orfelin, akoz enn yatim, nou pa donn li zakat. E mem regleman pou bann vev. Alor, pa zis enn fwa ki li vinn vev, li merit zakat, non. Alor, ena parmi bann orfelin, ena parmi bann vev, ki zot ris. Alor, si zot ris, okontrer, zot ki donn zakat, nou pa donn zot zakat. Sheikh Uthaymin dir, yatim, lorfelin, pena drwa dan zakat, exsepte si dan le wit kategori ki merit zakat. Savedir, ena zis wit kategori dimoun ki nou donn zakat. Apar sa wit la, nou pa sorti andeor sa. E orfelin pa ladan. Me si li enn orfelin, anmemtan li miskin, nou pa pou donn li zakat akoz li orfelin, me nou pe donn li zakat akoz li miskin. Li dir zis lefe ki enn yatim, sa pa fer li merit zakat, parski li posib ki li ris e li pa an bezwin de zakat. Koumsa mem, enn etidian ki pe al aprann konesans kote dounia, li pe al fer lamedsinn, li pe al fer ninport ki kiksoz, ki pena dout ki li kapav benefisie oumma an gro. Me selman, sa konesans la an limem, se enn konesans dounia. Se pa enn konesans konsernan din, sa. Li pa pe al aprann Koran, Hadith, pou, vedir, tir dimoun depi legarman, retourn dimoun ver lobeisans Allah. Me li, li pe al aprann kote dounia, e pena dout ki sa bann konesans la, li profitab, li bon, li inportan, me selman nou pa servi kas zakat pou pey sa kalite letid la. Nou pa servi lamone zakat pou pey sa kalite letid la. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, si etidian la pe konsakre li a sers enn konesans mondenn, nou pa donn li depi larzan zakat. Nou pa donn li depi larzan zakat, parski zakat pa gagn drwa donn bann dimoun ki pe al aprann kote dunya, me sa li spesifik pou sa wit ki mansione la, e sannla la, li pa form parti ladan. Sannla la, li pa form parti ladan, savedir si enn dimoun pe al liniversite, par exanp, nou pa gagn drwa, akoz li pe al liniversite, nou donn li zakat. Kifer? Parski liniversite Moris oubien bann liniversite andeor, savedir sa, nou ti finn koz lor la, mem si pe al liniversite islamik, nou pa zis akoz pe al liniversite, nou donn li zakat. Me nou gagn drwa gete si li mizer. Si li mizer, nou donn li zakat pou ki zafer? Normalman, kan nou dir mizer, nou dir mizer pou donn li so bann nesesite. Nesesite, se manze, bwar. Si li pena enn lozman, nou donn li enn lozman. Si li malad, nou kapav donn li larzan pou li okip so lasante. Sa se bann nesesite. Linz, si li pena, nou donn li larzan pou li aste so linz. Alor, sa se so bann nesesite. Me, antan ke letid la mem, ena letid, mwa nou kone, kout par milion. Alor, sa, se pa bann nesesite. Alor, li pa ti obligatwar lor li pou li al aprann tel, tel konesans. Pena okenn lalwa ki finn fer sa vinn faraz lor li. Li pe al fer li, li enn bon kiksoz. Dime li vini, li profit oumma, li enn tre bon kiksoz. Alor, nou gagn drwa ed li avek nou bann sadaka zeneral, avek lillah. Sa se enn bon travay. Si nou ed enn etidian pou li al aprann, si parmi bann mizilman, nou gagn bann inzenier, nou gagn bann dokter, nou gagn bann spesialis, enn tre bon zafer. Me selman, zakat pa so plas. Nou pa servi zakat dan sa kontex la, me nou servi zakat dan sa wit ki mansione la. Leres, tou bon travay ki nou anvi fer, nou fer li avek bann donasion, bann sadaka zeneral. Alor, vwala, enn tipe, sa se bann ki normalman zot pa merit zakat. Selwi ki finn ekout selman bann ki merit zakat, nou fini atir latansion lor tousala, me nou zis eklersi li pli bien pou dimoun kapav konpran sa bann kiksoz la tre bien, pou ki zot zakat pa al dan bann plas ki pa bizin. Alor, ena sertin bann kestion ki boukou bann dimoun, souvan defwa, zot poz kestion konsernan sa. Alor, nou pou tret sa bann pwin inportan ki atase avek zakat, sertin bann regleman ki atase. Par sa, inshallah, li pou fini reponn boukou bann kestion ki bann dimoun zot poze. Alor, par exanp, enn ris aste ou pran an kado seki enn pov finn gagne kom zakat. Eski enn dimoun ki ris, oubien enn dimoun ki limem li'nn donn zakat enn personn, li al kot sa personn la, sa personn la, par exanp, inn kwi manze avek sa zakat ki li finn donn li la. Eski sa dimoun la, li, aster, li gagn drwa manze kot sa personn la? Eski li gagn drwa manze kot sa personn la? Alor, pena dout ki, dan sa kontex la, li kler, bazan lor hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zakat pa halal pou leris, exsepte pou sink personn. Enn ki pe lager dan lesemin d'Allah, selwi ki pe travay lor la, enn ki andete, oubien enn personn ki aste li avek so larzan, oubien ki enn miskin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, oubien enn miskin finn gagn sa zakat la, e li, li finn donn sa kom enn kado a enn ki ris. Savedir, miskin la, li, li'nn gagn zakat, me li, an retour, li'nn donn an kado enn ki ris. Alor, kan ou pe al manze, li pe donn ou kado, li pe ofer ou an kado. Alor, pou li, li ti zakat, pou ou, li pa zakat, pou ou, li enn kado. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met li kler ki li gagn drwa. Sheikh Uthaymin, li dir, si enn kikenn finn donn so zakat a enn personn ki merit li, li donn zakat a enn dimoun ki merit li, e answit sa personn la donn li sa kom enn kado, pena okenn problem ladan, si pa finn ena okenn aranzman, savedir pena enn konplisite ant le de. Savedir pa finn fer okenn aranzman ant le de. Alor, si enn zour, sa dimoun ki inn gagn zakat la, li pe donn sa an kado, li dir pena problem. Eski gagn drwa anvway zakat pou distribie dan bann pei etranze? Par exanp, dan Moris, eski nou, nou gagn drwa pran kas zakat, inn avoy, par exanp, sipa dan Palestinn, oubien dan Birma, oubien dan bann pei kot bann mizilman dan difikilte. Alor, bann oulama, zot finn koz la, zot dir, normalman, zakat, nou bizin donn dan pei ki nou reste. Sheikh Bin Baz, li dir, seki meyer. E kom enn prekosion, zakat, li et distribie dan pei kot propriyeter de sa larzan la, li reste. E normalman, bazan lor hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, nou pran depi bann ki ris, nou donn bann ki pov. Setadir, dan landrwa, parmi bann mizilman, dan sa landrwa la mem, dan sa pei la mem. Alor, sa se, normalman, nou pran li dan sa landrwa la mem, dan sa pei la mem, e nou partaz li dan sa landrwa la, dan sa pei la mem. Me, li dir, me si lavantaz islamik pe demann pou transport zakat la depi enn pei ver enn lot pei, pena nanye de mal ladan, dapre lopinion ki pli korek de bann oulama. Dan enn pei, tou dimoun ris, tou dimoun ena kantite pou zot viv zot lavi normal. Alor, dan sa kontex la, ena lavantaz islamik ki nou avoy sa dan bann pei kot bann mizilman bien mizer. Alor la, nou pran sa larzan la, nou avoy li laba. Si dan nou pei, napena sa nesesite la, nou avoy li dan bann lezot pei. Komite Fatwa Larabi dir, orizinalman, nou tir zakat dan enn rises, dan pei ki sa rises la, li finn ete. Kot pei, kot rises la ete, laba mem nou tir li. Li dir, si pei bizin transport li a enn lot pei, akoz ki pena bann pov dan pei kot rises la ete, oubien ki pei ki sa pe et transporte la, li pli an bezwin, ou pou enn lot koz, tel kom prezans de bann pros ki pov pou sa personn la ki pe tir zakat laba, alor dan sa ka la, gagn drwa transport li. Alor, enn dimoun, li al travay Langleter, li res laba mem, me so bann pros, so ser, so frer, ki mizer dan Moris. Alor, akoz ki so bann frer, so bann ser ki pli merit so zakat, alor li gagn drwa transport li, anvoy li Moris pou bann ki mizer la. E koumsa mem, si dan pei ki pe reste, bann la dan bien, e ena bann lezot pei kot bann mizilman pli dan difikilte, lerla nou avoy li dan sa bann pei kot bann mizilman pli dan difikilte. Sheikh Saleh Fawzan dir, touzour, kote so normal, zakat, nou tir li dan pei kot rises la ete. Si dan pei kot sa rises la ete, pena bann pov mizilman laba, pena mizilman ki pov, alor gagn drwa transport li a pei ki pli pre dan lekel ena bann pov mizilman. Sa nou tir li la, depi sa pei la, avoy li enn pei ki pre, ki ena bann mizilman ki mizer laba. Par exanp, si dan Moris pena pov, lerla nou pran nou kas zakat, nou avoy Madagaskar. Me eski sitiasion la li koumsa? Dan Moris mem, konbien dimoun ki pov? Alor, kan dan Moris mem, dan nou pei mem, ena bann dimoun ki pov, alor nou pa pran kas zakat depi Moris, nou avoy Madagaskar, oubien nou avoy Palestinn, oubien nou avoy bann lezot pei. Parski dan nou pei mem, ena bann dimoun ki pov, ki nou ed zot. Sheikh Saleh Al Fawzan, li dir, gagn drwa transport zakat a enn lot pei ki pre avek li pou enn bonn koz. Fode enn bonn koz, fode ki kiksoz la, li paret aparan, ki dan Moris, bann dimoun bien, dan bien, zot pa dan difikilte, me laba, bann la dan extra difikilte, lerla korek. Sheikh Uthaymin touzour, li dir, enn personn gagn drwa transport so zakat depi so pei ziska enn lot pei, si ena lavantaz ladan. Me si pena okenn lavantaz dan transport zakat la depi enn pei a enn lot pei, alor nou pa transport li. Alor si dimoun mizer dan Moris, ena dimoun mizer dan Madagaskar. Me toulede mizer, mizer. Kifer nou pran kas dan Moris, nou avoy dan Madagaskar? Les bann Malgas debrouy pou zot. Nou, nou debrouy pou nou. Me si vremem dan Moris, bann dimoun ki mizer la, zot kapav debrouye, me laba, bann la pa kapav debrouye ditou, lerla nou kapav avoy dan bann lezot pei. Koumsa mem, eski nou gagn drwa donn enn frer laresponsabilite pou distribie nou zakat? Alor, Sheikh Uthaymin, li dir, enn personn met enn lot kom enn reprezantan pou tir so zakat, li dir sa li permisib. Alor, dan Lislam, gagn drwa met enn reprezantan pou fer sertenn ibadat, pa tou ibadat. Ou pa kapav met enn dimoun reprezant ou pou fer namaz pou ou, pou gard roza pou ou. Non, sa ou pa gagn drwa. Oubien ou mem, ou kapav al fer haj, ou met enn dimoun pou reprezant ou pou fer haj. Non. Si ou pa kapav al fer haj, lerla, enn dimoun ki ou ena mwayin finansie, me selman ou lasante pa permet ou pou vwayaze, et cetera, ou kapav avoy enn reprezantan pou ou. E sertin bann lezot aksion, par exanp, ou ena pou tir enn sadaka, ou gagn drwa donn enn dimoun pou fer sa travay la pou ou. Alor, ena sertin travay ki ou kapav, parmi se zakat. Zakat, ou gagn drwa remet sa larzan la enn kikenn pou li al distribie sa. Alor, mem zafer si ou pe donn enn organizasion. Organizasion la, li zis enn reprezantan pou ou. Sa koumsi, si tir organizasion la, met ou laba, li parey. Alor, parey kouma ou, kan ou ena zakat pou ou tire, ou bizin fini donn sa bann miskin le pli vit. Koumsa mem, sa reprezantan la, kouma li gagn sa, li bizin donn sa bann miskin pli vit. Koumsa mem, bann organizasion, kouma zot gagn sa, zot bizin fini donn sa bann miskin pli vit. Osi sinp pou konpran. Sheikh Uthaymin, li dir, si li donn larzan, li met enn kikenn kom so reprezantan pou tir sa zakat la, ordinerman, met kikenn kom reprezantan pou tir zakat, sa li permisib. Alor, sa li permisib. Alor, vi ki nou pe koze mem konsernan bann organizasion, kone ki nou bizin evit donn zakat a bann organizasion ki ramas larzan zakat garde. Bann organizasion ki ramas larzan zakat garde, par bann ane zot distribie. Par bann ane zot distribie, bizin pa donn zot lamone zakat pou distribie, parski zot pa konn fer travay la. Oubien zot pa konn donn bann ki merite. Par exanp, nou fek koze fek la, nou dir pa gagn drwa donn zakat pou bann dimoun ki pe aprann bann ledikasion sekiler, oubien bann ledikasion monden. Me boukou bann bilan ki bann organizasion islamik ki ramas zakat, zot tire, zot done. Alor, zot tir bann bilan de zot, kouma zot depans zot zakat, ou trouv ladan, inn donn pou pey liniversite, inn donn pou bann etidian pey zot skoler, et cetera. Alor, pena dout ki sa bann organizasion la, zot pa konn lalwa zakat bien. Alor, ou pa kapav donn ou zakat enn organizasion ki li pa kone kouma bizin distribie li, finalman, ou zakat pa al dan bann plas ki bizin. Alor, si ou'nn fer li, e ou pa ti kone sa bann erer la, bann zafer, ou zakat ki ou'nn done, inn fini ale, korek. E nou pou vinn lor la, enn pwin, si ou'nn donn enn dimoun ki pa merite zakat, apre ou'nn kone ki li pa ti merite, eski ou bizin retir zakat, nou pou aprann ki pa bizin. Alor, kone ki ou bizin donn zakat a bann dimoun ki kredib, ki zot pou fer travay la bien kouma bizin, e zot donn bann ki merite. E zot pa gard gas la pandan enn an pe fer roule. Alor, Komite Fatwa Larabi dir, li rekomande ki enn personn li distribie zakat de so larzan par limem a bann ki merite. Rekomande sa. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa se kalite ki ti ena dan bann sahaba, zot mem zot ti fini donn bann ki merite. Eksepte si lotorite, li, li dir, donn tou zakat kot li. La, nou oblize obeir lotorite. Si lotorite mizilman donn lord tou bann dimoun, pena personn ki gagn drwa donn zakat par zot, zot tou bizin donn nou, sa ena enn masala an limem ki nou pou koz lor la. Alor, zot tou oblize donn lotorite. Me koumsa, an zeneral, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti exiz okenn bann sahaba pou vinn donn zot zakat avek li, pou li, li distribie. Me selwi ki pa pe kone kisannla pou done, zot vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot donn li. Alor, pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti pe fer travay la pou zot. Sheikh Mokbil, li ti parey, li dir, seki nou konsey bann komersan, seki zot al kit zot zakat a bann ki merite par zot mem. Sheikh Bin Baz, li dir, bann ki ansarz de sa lorganizasion la, si bann la dign de konfians e kapav fie lor bann la, e bann la donn sa zakat la a bann ki bizin donn zot zakat dapre sharia. Sa wit ki mansione la. Alor, pena okenn problem si nou kit nou zakat kot bann la, parski sa se koopere dan lebien e dan takwa. Savedir, se kifer organizasion nou gagn drwa done, se zis zot pe ed nou pou kontribie, pou ed nou, pou bizin nou zakat al ver bann ki merite. Samem tou zot rol. Organizasion, samem tou so rol li. Li pran kas la avek ou, li al donn bann ki merite toutswit. Toutswit la, li kapav pran enn zour, de zour, enn semenn pou li rod bann ki pli merit sa zakat la. Sa, li gagn drwa. Me gard par mwa, par bann ane, kouma boukou bann organizasion fer, pena dout ki sa se enn erer ki nou bizin atir latansion de sa bann organizasion la, e si zot kontigne, nou bizin pa donn zot nou zakat. Nou bizin pa donn zot nou zakat. Koumsa mem gard larzan zakat pou tir rasion de bann pov pandan tou long lane. Alor, ena bann organizasion ki zot fer, zot ramas lamone zakat, kas ar dimoun, apre zot, zot konverti li an bann nouritir e zot distribie sak mwa a bann dimoun. Pena dout ki sa, li pa ti exist dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena okenn prev ki dan sa direksion la, okontrer, bann prev, li kont sa sistem la. Komite Fatwa Larabi dir, kan to tarde pou tir zakat dan Ramadan, apre ki li finn atenn al-hawl, dan Rajab, sa li pa permisib parski li obligatwar tir zakat osito ki li finn vinn obligatwar. Alor, zakat, enn fwa ki vinn obligatwar, bizin fini tir li, donn li bann ki merite lepli vit. Selwi ki pa fer sa, Komite Fatwa Larabi dir, selwi ki zakat finn vinn obligatwar lor li, e li retard pou tir li, san enn exkiz ki zistifie par sharia, li gagn pese. Si pena okenn exkiz ki fer li retard sa distribision la pou plis ki enn mwa, oubien de mwa, oubien, kouma nou dir, par bann ane. Alor, si pena okenn exkiz, dapre sharia, exkiz la pa ninport ki exkiz ki ou imazine ou dir, ah non, wi, dapre sharia, li akseptab. Alor, pou ki rezon ou retard sa distribision la? Pou ou sa, ki ou gagn drwa gard li, pa pou ou sa. Zakat, se pou sa bann hawit ki mansione, ki merit zakat la. Sa, se pou zot sa. Alor, sa bann la bizin gagn sa kas la lepli vit. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti dir li, nou redir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ofet, li ti pe kolekte, so bann kolekter ti pe kolekte zanimo avek plantasion, sereal, et cetera. Alor, kan kas ti pe vini osi, parfwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena sertin bann sahaba ti pe donn li. Me se pa bann ki kolekte zakat ki ti pe amenn kas, non. Parfwa, enn de dimoun kapav vini donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou distribie sa pou zot. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer? Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Raporte par Uqba ibn al-Harith. Li dir, enn fwa, mo finn fer salat Asr par deryer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Li finn fer salam. Answit, li finn leve avek tout vites. Li finn sot zepol de bann dimoun e li finn al kot enn lasam d'enn de so bann madam. Bann dimoun finn panike par so vites. Bann dimoun, ebete, zot panike par so vites. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn sorti depi so lasam e li finn trouv ki bann dimoun finn etone par so vites. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir bann la, mo finn rapel ki mo finn kit enn bout lor de sadaqa se mwa. Savedir, li ti gagn enn bout lor kom sadaqa, kom zakat, kot li, li rapel sa dan namaz. Li dir, mo pa finn kontan ki li retenir mwa. E alor, mo finn ordonn pou partaze. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li imazine ki sa lor la, sa zakat ki'nn rantre la, pa ankor distribie. Alor, ki li finn fer? Li prese, get so aksion pou montre ki vites sa zakat la bizin fini al ver bann ki merite. Sa hadis la trouv dan Sahih Bukhari. Sa hadis la trouv dan Sahih Bukhari, enn prev kler ki montre ki zakat, larzan ki vini, bizin distribie pli vit ki posib, e nou distribie li dan fason ki nou finn gagn li, e nou ti fini koz lor la, ki nou pa gagn drwa konverti nou zakat dan form rasion. Raporte par enn personn parmi bann tribi Asad, li dir, mo finn al kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, e mo finn trouv ki enn personn ti kot li e pe demann li, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, mo pena nanye pou donn twa. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena kas zakat ki ti pe garde, ki toutlong lane, dimoun vini, li done. Alor, sa sahabi la vini, li pena nanye pou donn li. Li bizin atann. Konbien bann hadis ena koumsa kot ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena, bizin atann. Alor, tousala se pou montre ki zakat, li pa reste sa. Organizasion pa gagn drwa pran kas zakat, garde sa. Lerla, ninport kan, toutlong lane, kan dimoun pe vini, kouma pe dimande, we, be pran otan pou, non, pa gagn drwa sa. E sa enn lot erer ankor ki bann organizasion fer. Enn dimoun merit 10 000 roupi, li ena 10 000 roupi, li pa pou donn li 10 000 roupi, li pou donn li 1000 roupi. Savedir, pov la, li, li bizin al rod 10 plas pou li gagn so kas. Alor, si enn miskin, so ka genuine, e ena kas zakat la, li merit zakat, so merit, li 10 000, ou donn li so 10 000, ou pa donn li 1000 isi, apre li al rod lot plas 1000. Alor, nou bizin soulaz bann dimoun ki dan difikilte. Sheikh Uthaymin ti et kestione konsernan enn personn ki so zakat finn vinn obligatwar lor li dan lemwa de Ramadan e li finn tir li pandan toutlong lane, tigit par tigit. Alor, li finn reponn, li oblize tir so zakat toutswit. Li pa gagn drwa donn sa bann pov pandan tou long lane. Si ou zakat inn obligatwar lor ou dan Ramadan, par exanp la, ou bizin fini tir li dan Ramadan. Ou pa atann kan Shawwal vini, ou donn enn tigit, Zulqaada ou donn enn tigit, Zulhijja ou donn enn tigit, non. Dan Ramadan, li vinn obligatwar, dan Ramadan ou bizin fini tir li. Exsepte si li pe retard enn tigit, li pe sers bann ki merit li. Sa, si li pe retard enn tigit, pa pandan lane. Alor, si li pe retard enn tigit, dir sa, lerla li permisib. Komite Fatwa Larabi dir, pena nanye de mal si tir zakat 1 an ou 2 an avan atenn hawl. 1 an, 2 an avan atenn hawl, ou gagn drwa fini tir zakat an avans. Si lintere de bann mizilman pe egziz sa, sa si pe bien bizin fer sa, bann mizilman dan extra difikilte, alor, nou dir bann ki ena kas, tir zakat pou lane prosenn, twa aster la mem, parski Mousalman dan problem. Zot fer li, pena problem. E answit, donn sa bann pov ki merite mansielman. Parski fer li an avans. Li donn pou lane prosenn. Sa, nou ena 1 an pou donn sa bann miskin la. Parski inn donn an avans sa zakat la. Me si zakat la pa'nn donn an avans, pena dout ki pa gagn drwa. Sheikh Bin Baz dir, pa gagn drwa roul zakat pandan 1 an. Me bizin distribie li, mem pou anvway li dan lot pei, si pe bizin, savedir si dan Moris pena miskin ki pe merit li, alor, nou pa gard kas la, savedir, fer 1 an. Me nou anvway li dan bann lezot pei ki laba ena miskin, parski sak lane ena so zakat. Sak lane ena so zakat. Eski gagn drwa fer biznes avek larzan zakat? Enn organizasion, li dir, me li pran sa kas zakat la, li investi li, li gagn pli boukou larzan avek sa, li kapav pli ed dimoun. Alor, boukou dimoun servi lespri dan din san ki zot konsilte bann dimoun ki ena konesans. Alor, Komite Fatwa Larabi dir, kanta larzan ki finn kolekte depi zakat, to pa gagn drwa fer biznes avek sa. Me to donn sa larzan la mem a bann ki bizin depans li lor zot islamikman le pli vit posib. Sa nou donn zot le pli vit ki nou kapav, nou pa gard li pou fer biznes. Komite Fatwa Larabi dir, si sa larzan ki mansione dan sa kestion la, li larzan zakat, alor seki obligatwar, se depans li dapre lasharia, enn fwa ki li finn ariv a lasosiasion. Lasosiasion pa gagn drwa, li bizin donn li le pli vit. Me si se ot ki zakat, si sa lamone la, li ot ki zakat, pena nanye ki anpes fer komers avek sa pou lintere de lorganizasion. Savedir si zakat, oblize done pli vit. Me si lezot bann donasion, sa organizasion la, li gagn drwa servi sa, fer enn biznes avek li, pou ki li kapav pli profit sa organizasion la, pou li pli ed bann dimoun. Komite Fatwa Larabi dir, le wakil de lasosiasion, li pa gagn drwa investir larzan zakat, me seki obligatwar, se depans li kot bizin depanse dapre sharia ki mansione dan Koran, sa wit ki mansione. Konbien nou donn enn personn kom zakat? Konbien zakat nou donn enn dimoun? Sheikh Bin Baz dir, le pov, nou donn li depi zakat enn kantite ki sa pou sifi pou li pou 1 an o konple. Enn dimoun, par exanp, so depans 10 000 roupi, so reveni 8 000 roupi, savedir li mank 2 000 roupi sak mwa, nou kapav donn li 24 000 roupi kom zakat. Enn sel kou. Savedir nou fini ed li pou enn bann lane. Alor sa, li pa enn problem. Sirtou, de nos jours, kouma nou kone, pli boukou dimoun donn zakat dan lemwa de Ramadan, e ki ofe, ena so bon kote osi, ena so move kote osi. So bon kote, se ki bann miskin la, zot deza, petet kone, sa mem lepok ki zot pou gagne, me so move kote, ena boukou bann miskin pa konn zer, zot pa konn zer sa larzan la. Alor, bann ki done, zot pran kom enn referans pou zot mazine, pou zot pa rat zot zakat. Alor, li bon, lintansion la bon, me selman lot kote, kan miskin, li gagn gro som. Ou trouv miskin pe al kot mamout, pe pran gro gro televizion, pe vini, olie ki al laboutik pou li aste rasion. Li pa al aste rasion, li pe pran televizion, li pe met dan lakaz. Alor, li pa konn zer so larzan. Alor, akoz sa, ki inportan, ki bann dimoun, zot pa tir zakat zis dan lemwa de Ramadan. Si ou zakat inn fini vinn obligatwar lor ou, dan Muharram, tir li dan Muharram, dan Safar, tir dan Safar. Bann ki zot zakat inn fini vinn obligatwar lor zot, pou vinn obligatwar dan Zulhijja, tir li dan Zulhijja. Bann ki pou vinn dan Zulqaada, tir li dan Zulqaada. Pa neseser tir li an avans. Alor, parski zakat, li obligatwar moman ki sa larzan la fer 1 an. Avan 1 an, li pankor vinn obligatwar. Me ou gagn drwa tir li an avans, me Kouma nou dir, nou tir zakat, nou donn bann miskin kantite ki sa sifi pou zot pandan enn an. Komite Fatwa Arabi dir, le fakir oubien le miskin, nou donn li seki pou sifi pou li, pou so bann depans, dan enn lane o konple. Nou donn li pou enn lane o konple. Alor, ena plizier bann fatwa lor la. Sheikh Uthaymin, li dir, limit de larises ki sa anpes enn personn pran zakat, se ki sa personn la, li ena seki sifi pou li pou enn an. Setadir, kan enn miskin, li trouv ki li nepli gagn drwa pran zakat, si li ena depans pou enn an, setadir, apre enn an la, li pa gagn drwa pran. Si so depans ziska enn an 24 000, si li gagn 25 000, li bizin retourn sa 1000 la. Sa 1000 la, li pa merite. Li gagn drwa pran so depans pou enn an selman. Li pa pran plis ki sa. Si nou finn al donn nou zakat a enn ki pa merite, arive sa. Ou krwar li merite, apre ou al aprann, sa, li ena enn ta larzan sa. Alor, Komite Fatwa Arabi dir, si leka, li kouma finn mansione, sa, enn dimoun, li donn zakat enn dimoun ki pa merite, li dir zakat la, li konte parski moman ki zot ti pe tir zot zakat, zot ti krwar li merite. Alor, ou, kan ou ti pe donn zakat la, sa moman la, ou pe panse ki dimoun la merite. E lonetete de sa personn la, li ti bizin, kan ou pe donn li zakat, li dir ou, li pa merite. Me li, malonetete de so par, li pran li. Ou, apre ou aprann, me ou zakat konte. Ou zakat konte, me ou pa refer sa erer la ankor. Sheikh Bin Baz dir, selwi ki finn tir zakat, si li al aprann de selwi ki li finn donn li sa zakat la, li pa enn pov, li pa neseser ki li akit li de sa. Si selwi ki ti donn li aparaman li ti paret pov. Si aparaman li ti paret pov, alor li done, alor pena okenn problem lor li. Sheikh Uthaymin osi dir parey, si enn personn tal so lame ar twa, e to preske sir ki li merite, kan li pe vini, pe dimann twa, to pe krwar li merite. E alor to donn li zakat, zakat la li konte, e to finn desarz to responsabilite. Si apre sa, to al aprann ki li pa ti merite, alor to pena pou retir zakat. To pena pou retir zakat. Alor, Sheikh Uthaymin, li donn nou enn fason kouma nou analize pou nou kone kisannla nou donn zakat, kisannla nou pa donn zakat. Li dir, sa lopinion la, li pli pros avek seki korek, setadir si li donn so zakat a selwi ki li pe panse li merite. Li pe panse li merite, kan li get so sitiasion. Li fer zefor e resers, e answit, li al aprann ki li pa merite, alor so zakat, li konte. E li, kan li gete, sa seki inportan, ou kan ou pe analiz li, ou trouv li, ki li merite. Moman ki li dimande, li merite, ou donn li. Me apre, ou al aprann ki li pa merite, me ou zakat li konte, li, li pran so responsabilite kot Allah subhanahu wa ta'ala. Eski mo pran zakat la pou momem akoz ki mo merite? Savedir enn dimoun, li gagn kas zakat pou distribie. Li gagn kas zakat pou distribie. Enn bhai, ena konfians lor li, donn li enn som lamone pou li al donn sa bann dimoun ki merite. E sa bhai la, li, li trouv limem merite. Eski li gagn drwa pran? Si li pa'nn inform sa dimoun la, sa dimoun ki'nn donn li wakala, sa finn fer li reprezant li la, li pa'nn inform li, eski mwa, etan enn mizerab, mwa osi mo kapav pran mo par ladan? Si pa'nn inform li, li pa gagn drwa. Komite Fatwa Arabi dir, larzan ki li finn kit avek twa pou ki to distribie sa a bann ki merit zakat, to pa gagn drwa pran depi sa larzan la. To oblize retourn li som larzan ki to finn pran, oubien to donn sa a enn ki merite. Si, sa la, dapre kestion la, li'nn fini pran pou li tou. Tout an fezan tawba, istigfar pou seki finn arive. Savedir li fer erer kan li finn fini pran. Lerla li dimande. Alor, bann la finn reponn li ki li pa gagn drwa. Sheikh Saleh Al-Uthaymin, li dir, sa li haram lor li. Li al ankont de lonetete, parski so propriyeter pe donn li sa larzan la par konsider li kom so wakil, kom so reprezantan, pou ki li donn sa larzan la a enn lot. E li, li pe pran sa pou limem. Alor, bann savan finn dir ki le wakil pa gagn drwa fer kiksoz pou limem dan seki finn met li kom wakil. Se kan met li kom wakil, li pa gagn drwa pran kas zakat pou limem. Me li donn sa dimoun ki merite. Li donn sa dimoun ki merite. Alor, sa se so drwa. Donn mo zakat a enn instans ot ke le gouvernman. Alor, si gouvernman pe dimande, eski nou, nou gagn drwa donn nou nou gagn drwa donn enn organizasion apar de gouvernman. Rakonte par Abdullah ibn Ubayd, li dir, enn personn ti ena 500 dirham e li finn demann Ibn Omar radiallahu anhu, sa se zakat de mo rises. A kisannla to ordonn mwa pou kit sa avek li? Ibn Omar finn dir, a selwi ki to finn fer beya avek li. Alor, a lepok la, se le khalifa ki ti pe ramas zakat. Alor, li dir, al donn li zakat. Komite Fatwa Larabi dir, sunna ki finn et an viger depi lepok di mesaze ziska dan nou lepok, se ki le gouverner, li anvway bann azan pou kolekte zakat e answit depans sa a bann ki merit li dapre lasharia. Seki form parti di drwa di sultan. Sa se so drwa. Personn pa gagn drwa rant ladan exsepte avek so permision. Donk, personn pa gagn drwa rant ladan exsepte par so permision. Komite Fatwa Larabi dir, si le gouvernman dan leta islamik demann nou nou zakat, dan sa ka la, seki, dapre sharia, seki nou kit nou zakat avek li. Alor, dan enn leta islamik, si lotorite mizilman pe dimann tou bann dimoun pou donn zot zakat, mem li enn lotorite fasik, mem li enn lotorite tiran, ou pa gagn drwa pa donn li ou zakat. Ou oblize donn li ou zakat si li pe exiz sa kiksoz la. Eski bizin diviz sa zakat la an wit? Ena wit kategori. Eski nou bizin diviz li an wit? Komite Fatwa Larabi dir, oblize donn zakat la o konple a enn parmi le wit. Enn parmi le wit. Li pa obligatwar donn li an lord e non pli donn li tou le wit. Sa lord ki ena dan Koran la, li pa oblize ki ou donn li dapre sa lord la. Par exanp, ena enn dimoun ki andete, enn dimoun ki miskin. Eski akoz miskin mansione avan, ou bizin donn miskin, ou pa donn seki ki andete? Non. Ninport enn ant sa wit ki mansione la, ou donn enn ant sa wit la, ou zakat li dan so plas, e ou pa oblize donn dan tou le wit, tou le wit. Komite Fatwa Larabi dir, oblize donn zakat la o konple a enn parmi le wit, li pa obligatwar donn li an lord, e non pli donn li a tou le wit, non pli donn li a tou le wit kategori. Eski nou gagn drwa dedwir kou transpor depi zakat? Savedir, nou zakat, pou nou al donn li, nou bizin pran transpor ale. Nou pou met 1000 roupi lesans, par exanp. Enn exanp, nou met 1000 roupi lesans. Nou zakat ki nou ena pou done 5000. Eski nou tir 1000 roupi, nou met lesans ladan, apre nou donn zis 4000? Pena dout ki non. Fatwa Larabi, Komite Fatwa Larabi dir, fer zakat ariv kot bann ki merit li, sa li obligatwar, e nou pa pran nanye de sa zakat la kom saler, ni pou fer li ariv ziska bann ki merit li, e ni pou bann servis sanblab. Okenn servis. Alor, akoz sa nou dir bann organizasion, zot pa gagn drwa pran kas zakat pou zot depans, pou zot biro, oubien bann ki travay dan zot biro. Zot pa gagn drwa pran kas zakat parski sa kantite zakat ki zot gagne ar dimoun la, sa kantite la mem bizin fini al kot bann miskin. Sheikh Saleh Al-Uthaymin touzour, li dir, selwi ki bizin tir zakat, seki obligatwar lor li, seki li fer sa zakat la ariv ziska lepov depi so prop larzan. Savedir, sa transpor ki li bizin servi la, li met so lesans apar. Si ena 5000 roupi bizin donn zakat, fodre ki miskin gagn so 5000. Transpor, oubien li pe met enn dimoun pou al donn li, li bizin pey sa dimoun la, se li ki peye. Li pa dir li, "Abe, to pran to depans dan zakat la." Non. Tou bann depans, li lor sa personn ki bizin tir zakat la, me nou pa tir li depi dan zakat la, depi dan zakat la. Alor, ena ankor boukou bann pwin inportan ki bizin atir latansion. Alor, inshallah, bann leres regleman ki atase avek zakat, alor nou gard li pou sesion de demin. Alor, pou azordi, nou terminn par la mem. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.